Bráðum fær íslenska þjóðin að taka ákvörðun hvernig hún sér framtíð sína í samfélagi Evrópu. Hvað ef allt samfélagið væri upplýst? Hvað ef við gætum myndað okkar eigin skoðanir byggðar á staðreyndum en ekki goðsögnum? Hvað ef við myndum meta okkar eigið daglega líf jafnmikils og stjórnmálaflokkarnir, stóru fyrirtækin og stóru hagsmunaöflin meta sína hagsmuni? Hvað ef við tækjum sjálfstæða ákvörðun? Bráðum komið að þjóðinni að ákveða hvert hún vill stefna. Við erum að tala framtíðina. Já, Ísland.